sinig ni inted mo kanya, katong mabali na tag-ministro, kada gito'y kapateg na ng mo. When Apo Diyos, itatalag kami king ka, nagpindar kami king ka, at sila ka ng Apo Diyos, itang naman ni. At itiday king daw, iklimi Apo Diyos, itibaligi, iklimi di tanakadong traffic, pero sa tijablo, at Espiritu Santo kalikagdan ka na kami. Aramatan ang magkali Apo Diyos, kasi di pa nakabalin na nagabuking ka, gabutawan kanya, kudigat aming king ka. Kumikita ko ng Apo Diyos, tulong mo, at kami ni aming madayong kinatalo. In Jesus' name, Amen. Palakpakan tayo mo tayo di Diyos. Praise God. Hallelujah. Dilawag na kayo amin itinagan ni Apo Isus. Kaya dito para ako ni Diyos, diba? Tapos na kayo. Kaya ipaginadalan tayo katang, adaw ang libro ito sa Timothy, chapter 2, verse 3. 2 Timothy, chapter 2, verse 3. At wala na dyan, endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Iti paginadalan ito itagtatot na ipapan, iti panang ibtur, itirigat. Itirigat kat ado iti kay papanan na when no tuktukuyin na. As kumay ti pa naka-stress, kat rigat. Dagiti pa naka-uyaw, pa naka-idadanes, kat pa nakalalay, kat rigat. Kaya na, kastamat dagiti kaya't nakamaguyudan ng ipagbangay talmet. Kahit na nga dadaulan ni tinagan mo, kahit na nga ibang saking katitolya, kahit na nga saway na abakan, kahit na nga ibagdag na ridis-ridis, kahit riga. Dagiti trahedya, didigra, kaya dagiti saan may parbal na sitwasyon, kahit riga. No may kingkati sakit, naglalo naman magasto mo warta, kahit riga. Dagiti pa nga saan mo nga nagunudan, dagiti tattao nga mangtagtagibasit ka, no nag-araramid kingkati mati, kahit riga. Kastamot dagiti pada sa tibiyak. Dagiti pakaburiburan, kaya pakakumikuman, kaya trigat. So, amin na kita, kaya trigat. So, ituran tayo, itirigat. Kaya ito nga dengganyo, na naan-anay na ito'y, gaputa mamatya, na na ito'y mangtad iti silaw. Amang lawag kada kayo, noan niya iti kaya na aramidan, iti kabuso. Kaya iti kabuso, agot upirik tatak, itintiro nga lubog. Ket mamatya nga ito'y, ket mangtad kada kayo, iti pa nakabalin, kinkinasirib anumaban, wenno mang sarangan, kadagiti na duma-duma, at taktika, iti kabuso. Ngayon lang kanipan tayo, nga tika buso tayo, ket saan nga lasag kindara, tika gubgubad tayo, ket saan nga lasag kindara, ludi ket espiritu ti kinadakes, nga agda iti lubog. Nga iso iti sumbrek, iti makunang kapanunutan tayo. So ituran tayo, itirigan. Yung kaagwan kada tayo, ibahin tayo, itirigan. Kaya tanda naging itaptao nga nunaligan, kaya't da nga likudan, kaya't da nga itarayan, kaya't da nga, nung umay tirigat kada pada, ibahin da, saan da nga kaya't nga sangman, iti mapunang arigat, kaputa, ibahin da. Ngayon, ti Biblia ko na, di Exodus chapter 15, nga ti Diyos, kat Diyos, iti panakiguba. Kat ti Diyos, idalan na ka, iti nasayaat, nabaligi, ken nanangay, ken kastamot kay dalan na ka, iti panakiguba. Ket amo tayo nga ti panakiguba, ket nariga. Ngayon, maday tinakimbag nga dama. Kanayon ka, nga mangabak iti guba, no sumurot ka, iti Diyos. Kung nagpaiso nga, ti panakiguba, ket narigan, ti panakigubgubal tayo, iti na ito nga agdama, nga mapaspasamak na trahedya, ket narigan. Ngayon, no sumurot ka iti Diyos, ket kanayon ka nga mangabak iti guba. So, ti panagaramid iti pagayatan iti Diyos, ket saan na nga kayat nga sakwen nga kanayon na nalaka. Ti panagaramid iti pagayatan iti Diyos, ket saan na nga kayat nga sakwen nga itarayam iti guba. Wenno umatraskan iti panakilaran, no di ket makirupak ka iti gubatan. Makirupak ka iti gubatan, anyaman iti mapaspasama. Narigat man mo na ka, saan nga isulay ta ibisyo. Basta makirupak ka, iti nasayat nga panakirupak iti pamati, kat kanayon ka nga mangabak ti gubak, no sumulot ka iti Diyos. Kung na na teksto tayo, 2 Timothy chapter 2, verse 3. Endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. So, ibturang itirigat, tas naimbang a soldado ni Kristo. Ibturan tayo, dagiti padas tibiyang, dagiti trahedya, didigran, dagiti saan may barbal na sitwasyon, tas naimbang a pasurot ni Kristo.
Ket mamatya nga iti tunggal maysa nga dumdumngeg kakka. Tunggal maysa kada kayo kakka. Ket yu nga ibturan itiriga. So tata kasano nga ibturan tayo itiriga. Kasano nga ibturan tayo dagiti didigra. Kasano nga ibturan tayo dagiti padas tibya. Dagiti na duma-duma nga pakakumikuma. So iti kasayaatan nga aramidan tayo ket kitaran tayo iti saong di Dios. Tapno mapabilag tayo ken tapno may sabet iti amin nga kasapulan tayo. So ibturan tayo iti rigat babaan iti panakirupak iti nasayaat nga panakirupak iti pamati. Iti panakirupak iti nasayaat nga panakirupak iti pamati ket isu ti panakirupak nga mangabak ka iti guba. Isu ti panakirupak nga maparmek mo iti kabusok. Isu ti panakirupak nga kunay iti Biblia nga ikan ka iti panakabaling. Ken kinasirig nga mga sarangat kadagiti na duma-duma nga kita ti taktika iti diablo wenno modus operandi ti diablo ket awan to iti mabalin nga manggadael ken ka. So fight the good fight of faith and bless God in the name of Jesus that we are more than conquerors through Him that loved us. So naan anay nga baligi tayo gapo ken kuana anagaya kada tayo. Saan nga gapo kada tayo? Saan nga gapo iti bukod tayo? Saan nga gapo iti kabatulan tayo kin mabalinan tayo maramidan no di gapo ken kuana nga nangayat kada tayo. So awan iti mabalin tayo maramidan no awan ni Apo Dios. Kas kunan ni Apo Isus si John chapter 15 verse 4 to 5 kinunan ni Apo Isus, abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit itself unless it abides in the vine, so neither can you unless you abide in me. I am the vine, and you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bear fruit, much fruit. For without me, you can do nothing. Dahil katibagbaga ni Apo Isus. Dat ipagpangarig ditoy ni Apo Isus nga isuna iti puon. Ket datayo dagiti sanga. Ket kas iti sanga. Saan na nga kaya iti agbunga nga iso no saan nga konektado iti puon. So kastamat kada tayo. Saan tayo nga kaya ti agbunga no saan tayo nga i-connect ti biag tayo kini Apo Isus. So awan iti mabalinan tayo nga ramidan no awan ni Apo Isus. So saan tayo nga italag iti Dios iti biag tayo kinwana. Dagiti ang aldaw ket agpanag nga saan nga naimbag nga aldaw iti biag tayo. Isot gapo nang adda kumakada tayo ti ugali nga kunati Apo Dios digbigot nga daytoy nga aldaw. Ket saan nga balin nga nasayaat na baligi kinanamay nga aldaw no saan nga gapo iti parabor mo no awan iti bendisyon ken parabor mo kanya. So Apo Dios ti umuna nga kapatgan ti biag mo ket bigbigan ka iti amin nga paset iti biag ko. So bigbigan ni Apo Dios nga awan ken ka. Isuna ti paggagapuan iti baligi. Saan nga gapo kada tayo? No bigbigan ni Apo Dios ket kunam na Apo Dios inkuyot mo iti agunggo iti angas ti biag ket nagbalina ka kararo nga si bibiyag. Apo Dios inaramid na nga kanang langang. Apo Dios tinurunaan na iti parabor mo. Apo Dios agtalag ken ka. Apo Dios kasapulan ka. Kasapulan ti tulong mo. Awan iti mabalin ko nga aramidan no awan ka. So ipakita mo ti kasta nga klase ti panagdependar iti Dios. Iti Dios pagkutkel na iti langit kindaga tapno ikabil na akas iti nang parsuan na tingka pagbalina. Ket mamadya man pagdependar kay iti Dios. No agtalag kay iti Dios. No agpakumbaba ka tingkwana. Ket atlunang na awan iti mabalin mo aramidan ti bukod mo. Ditamot ten nga iti Dios. Itag ay naman. Ito'y nakangaitan ay iti Apo na aklunang nga awan iti mabalin mo. No saan nga iti Apo. So ti panang igdor iti riga. Kat i-connect tayo iti biag tayo iti Diyos. Kaputa saan tayo nga kaya nga igduran iti trahedya di tigra. No saan tayo pa nakakonect pini Apo Diyos. Kinunan ni Apo Isus, if you abide in me, you will bear much fruit. Diyan may isang translation ko na if you depend on me. The word depend indicates continual action. Not one-time event, but a lifetime process. So, di ba nagdipendar iti Diyos kat ipaspasimudaag na iti tuloy-tuloy nga aksyon, garaw, no marami. Saan na nga maminsan nga daras, no di kat iti unos, iti biyag mo. So, di pa nagdipendar iti Diyos kat saan na nga maminsan iti makalawas. Mabalin niyo ko nang kada Domingo Akmad, no mapan na tiginaw. Umali di Giant, inaramid ko, iti rabbang ko, inaramid ko, iti biyag ko. Ngayon saan? No kaya mo itang dipendar iti Diyos.
tinaldaw-aldaw, ket kunam, ako Diyos, kasapulan ka, kasapulan ti tulong mo, awan ti mabalhin ko nga ramidan, no awan tayo. Naadal ko, ngano na anay nga dependar kay ti Diyos, dagiti banbanag, ket agbanag, nga naiimbag, ti banag da, ket maadaan ka, iti ado nga bunga. Ngayon maminsan kakabsat, ket mas daw tayo, no apay, nga awan ka na tayo, itinasaya, na baligi kinanamay nga aldaw, gapo tasan tayo, kainbiyang ti Diyos, tinaduro ka pasantigyan tayo. Gapo tasan tayo nga na-appreciate, dagiti kinaimbag na. So tinaldaw-aldaw, ket ita nga bigbigan, iti kinaimbag ni Apo Diyos. Tapno dito nga may paranarakin ka, iti panakabalin ti Diyos, iti Espiritu ti Diyos, ket agtalin na ken ka. So bigbigan tayo, iti Diyos, iti amin nga pasantigyan tayo. Bayat ka da katibiyahe ket kuno Apo Diyos at yaman, nagtaimbaon mo dagiti anghel mo, nga mga aywan kanya. Bayat ka ding dinggam daging isaw ti Diyos ket kunang Apo Diyos agyaman na ket tulungan na tapno maawata iti adal ta. So no saan tayo magdependar iti Diyos. Agbanag nga natayo dagiti nakataas unay kadagiti tao. Isut gapuna asiguradon tayo nga ma-appreciate tayo ti Diyos tinaldaw-aldaw iti biag tayo. Dahil tayo ti wagas no kasano tayo kay connect ti biag tayo kanya Apo Diyos. Tapno no naka-connect tayo iti Diyos kayang-kaya tayo nga igturan iti rigat. So saan tayo nga agbaligi? Saan tayo nga naan-anay nga magunkudan ti baligi, ti bukod tayo? Saan tayo nga magunkudan iti baligi, iti kabailan tayo, iti mabalinan tayo maramidan? No saan hagapo kenkwana nga nangaya kada tayo. So iti Diyos kakapsat, ket iniyat na tayo. At dahil tinagdakal na yan iti Diyos. Dahil mas pasamak na tayo, aglaw-law tayo, ket saan nga sorpresa ti Diyos. Amuna iti amin nga mapasamak. Sakbay nga mapasamak na ito ket amoy ti Diyos. Ngayon adda iti Diyos nga mga ayat kada tayo. Ket isuday ta, ti armas tayo. Nurit naam iti ayat iti Diyos, awan to iti mabalin nga manggadaal ken ka. Ket dayta nga ayat iti Diyos na ipagpupun kada tayo. Ket iti tulbot dito, ijay panamati tayo. Dinalpasin nga naramidan nga Apo Jesus. Ket importante la unay nga maamuan tayo makanayon iti sauna, tapno maadaan tayo tinananay nga pamati. Ket mamati tayo, dinalpasin nga naramidan ni Apo Jesus. Ket isuday ta ti parabor iti Diyos. Ket gapudda kada tayo ti parabor ti Diyos. Kumpleton iti biag tayo. Saan tayo nga ayon ti bagi tayo. Saan tayo nga ikumpara ti biag tayo ti sabali. No di kat punati ang Apo Diyos agyaman at ti parabor mo. Kumpleton iti biag ko. Kas ko na iti biag. Iti 2 Timothy, 2 Corinthians chapter 12 verse 9. 2 Corinthians chapter 12 verse 9, kunana, my grace is sufficient for thee. So ipagpagan ito iti Diyos. Kina Apostol Pablo, nga iti parabor ko ket umanayan ken ka. So iti parabor iti Diyos, nagdaka na tayo umanayan. Anyaman iti mapaspasamang, iti parabor iti Diyos ket umanayan. Ket no adda ti parabor iti Diyos kada tayo, kumpleton, sigyan tayo. Gaputi parabor, na isalakan tayo. Gaputi parabor na ugasan ti basol tayo. Naawon tayo manipod iti lutlot ti basol. Gaputi parabor na pagbaligyan ti sulisod. So tunggal mapagbaligyan ti sulisod, mapagbaligyan dagiti panas ti Diyan, saan nga gapukin ka? No digat gapu ti parabor ti Dios nga dati ka. So gaputi parabor adda kada tayo ti panakabalin kinasilib ka mangsaranget kadagiti na dumaduma atak ti kabuso. Iti taktika ti kabuso, ket isetsek na iti panagduadwa, isetsek na iti panagdanag, panagpanig. Ngayon no adda iti parabor ti Dios. Na anay nga mapagbaligyan dagiti amin nga taktika iti kabuso. So kunay ti Dios, ti parabor ko ket umanayon ken ka. At dan iti parabor iti Dios kada tayo, inbag ati Dios, in-declare iti Dios nga umanayon iti parabor na kada tayo. For my strength is made perfect in weakness. So, ibagbagan ito iti Dios kada tayo nga iti kinapigsa, uno ti panakabalin ko, ket mangan anay iti kinakapoy. Mangan anay iti kinakapoy mo. Iti nangag ko na ita. Nangag yung kadikapsat niya ti kunana. Ti Diyos kunana, ti kinapigsa, ket mangan anay iti kinakapoy mo. Kahit nga sa uwan, no aklunang anakapoy ka. No aklunang awan ti mabalin mo aramidan iti bukod, ti Diyos papigsa na. Ti panakabalin iti Diyos, kaya kantalinalit ka. So dinangag ko nita, kas palaunay nga nagragsaka, nga isunay ta, iti mapasamak ti biyag ko. So tatan, saan akong nagbibiyag naman nagdandanan, anyaman ti trahedya nga mapasamak, no digat agyam-gyaman na
ti kinapigsakin panakabalin asagot iti Diyos kanya. So saan naman mga tanan? Gapo iti kinapigsa iti Diyos kaya adda nga magpapigsa kanya. Most gladly, therefore when another glory mindful is that the power of Christ may rest upon me. So sirarag sabak, nagpasindayaw ka ng nanguna kadagiti kinakapoy ko, tapno iti panakabalin ni Kristo, kaya sa lukuban na. So iti panakabalin ni Kristo kat agtalinalad kanya, gapo, pasirarag sabak nagpasindayaw kadagiti kinakapoy ko. So gapo ti panangaklon tayo, ti kinakapoy tayo, ti panakabalin ni Kristo, kaya agtalinalad kadagiti. So that natiwagas nga iti Diyos, ket agtrabaho iti biyag tayo. Di panangaklon tayo, nga awan ti mabalinan tayo, no awan iti ako. Therefore, I take pleasure in infirmities and reproach, in necessities and persecution, in distresses for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. So sila nagsaka, kung agragpuwa, kadagiti kinakapoy, kadagiti panakaupiyaw, kadagiti pakasapsapulan, kadagiti panakaidadanas, kenrigbigat, gapukin Kristo, tainton nakakuya, isu, iti kapigsa. Pabalin nga da kada kayo tata, ati panagritnana, ket nakapoy. Ngem, iti parabor ti Diyos, ket mangan anay, iti kinakapoy. Kunana, for when I am weak, then I am strong. Tainton nakakuya, isu, iti kapigsa. So adda iti Diyos kakabsa kang papapigsa kada tayo. So nadali iti kanito nati panagritnam dat nakapoy ka mabalin nga imay ka iti panagdanag, mabalin nga imay ka iti panaka-stress, imay ka iti panakauluyaw, didigra, awan iti magasto nga kwarta, umay ka iti mapuna nga sakit, umay ka dagiti saan nga may parbel nga sitwasyon. Gapu ni Apo Diyos, gapu ni Kristo nga ibagapkin ka. Ibagap iti tunggal maysa. Kaya tunga iti tunggal maysa kadumdumnod kanta. Kaya maadaan kayo kuma iti nananay nga panakawa. Uno maamiris yo kuma nga inton nakapoy ka iti isumatan iti mapuna na kinabigsan. Kahit nga sa uwen, no lunang nga nakapoy ka iti panakabalin iti Diyos. Kaya papigsaan na ka. So inton nakapoy ka, inton aklunan nga nakapoy ka iti mapuna nga panakabalin iti Diyos. Kaya papigsaan na ka. So ito nagiti ka nito nga ti panagritnam, kaya nakapoy ka, nga kaslang awanan iti mabalin mo nga aramidan. Kumita ka iti Diyos, kaya ditamutan nga ti panakabalin iti Diyos, kaya papigsaan na ka. Kaya mamati ang launan, nga naaklunan ti kinakapoy mo, naaklunan awan ti mabalin mo aramidan, ditamutan nga iti panakabalin iti Diyos, kaya papigsaan na ka. Ti panakabalin iti Diyos, kaya tagtalinalatin ka. So kunana, for when I am weak, then I am strong. Tainton nakapuyak, isu iti kapigsa. Ti parabor ti Diyos, mangan anay kanya. So kasano dahil nga mapasama? Anya ti aramidin takno ti kinapigsa iti Diyos. Kaya papigsaan na. Umuna iti amin. Kaya kitaan iti sao ti Diyos. So ti kasayaatan nga aramidin tayo. Kaya kitaan tayo iti sao ti Diyos. Pagtalan tayo kaya wala. So dahil iti kakabsat iti wagas. Makita tayo iti sao ti Diyos. Kaya di tamot tayo nga madaan tayo iti nananay nga panagtalan iti Diyos. Kas kuna na, iti Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 nga kuna na. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 kuna na dyan, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding, and all your ways acknowledge God, and He shall direct your paths. So, ang talot ka iti Diyos, iti amin nga puso. Kat di ka ang talot, iti bukod mo ang nakaawat. Ngayon no minsan, kat ang talot tayo, iti bukod tayo ang nakaam mo, ken panakaawat. Imbis ko mga agtalag tayo ni Diyos. Agtalag kayo lang, itibukot tayo nga panakaawat ng niya, iti agdamang nga mapaspasamak, imbis kit di nga iti Diyos, ibagtalag tayo. So sino kuma iti tumulong ka na tayo? Sino kuma iti sumbat, iti kasasaad tayo? Sa awanan ti sabali nga sumbat. Saan nga ni Diyos? Awanan ti sabali nga pagkamaan tayo, saan nga ni Apo Jesus.
isut gapuna nga agtalagak kinkuana, agdependarak kinkuana, ken manginanama kinkuana, itinaldaw-aldaw itigyak ko, ken isu iturong na dagiti addang ko, isu papigsaan na, ken isu aywanan na. Sa talagak lang kini Apo Diyos, takno dito'y nga mabalina, ngay turan itirigan. Nagitirigan nga mapaspasamak tatta kinunay ni Diyos, igturang tirigan, kas na imbag a soldado ni Kristo. Inawagan na tayo nga soldado ni Kristo, gapot ang makigugubat tayo, itinasaya nga panakiruha, iti pamati. By faith kakapsat. So na ito'y battleground dito'y iti panunod tayo kakapsat. Kaya so ti target, iti kabusol nga sumrenal nga na tayo. Ngayon kapo, tagtalap tayo ni Diyos. Iti tal na ti Diyos, nga tapan na ti aking panakawa, aywanan na iti panunod tayo. Kas kuna na ijay, Isaiah chapter 26 verse 3. You will keep him in perfect peace whose mind is stayed in you, because he trusted in you. So ti Diyos ay wanan na itinananay at na, dayjay at ipanunot na at agtalinaad kenkwana. Gapo taagtalad kenkwana. Siputan nyo. Gapo taagtalad ka kenkwana. Ti panunot mo kat mabalin nga talinaan kenkwana kat ti Diyos inkarina nga aywanan na ka itinaan anay nga talna. So adda iti kari ti Diyos nga aywanan na ka itinaan anay nga talna no ti panunot mo kat agtalinaan kenkwana. Apay nga ti panunot mo kat agtalinaan kenkwana? Gapu taagtalad ka kenkwana. So gapu itirigan, ket mamatya, katunggal may isang adumdumag kata, ket kaya kiyo nga day tanatal na, ket agtalinaad ka na kenkwana. Siputan nyo, gapo ta agtalad ka kenkwana, ti panunot mo ket mabalin nga agtalinaad kenkwana, ket ti Diyos inkarina nga aywanan na ka itinaan anay nga talna. So adda iti kari ti Diyos nga aywanan na ka itinaan anay nga talna no ti panunot ket isu ti kadakdelan nga gamon nga adda kada tayo. Kaput ano, awan iti talna ka na tayo, saan tayo makaya nga ituran, iti mapaspasabak tata, saan tayo makaya nga ituran, iti mapunang trahedya, di tigra, kaya iti saan may parbang na sitwasyon. Kaya mamati ako, nga no ay wanang day tanga talna, kaya iti nagimbag na banbanag, kaya at talinaad kenka. Kaya adda iti nagpintas nga pagbanagan, iti masakbayan, iti biyak mo. Ngayon iti Diablo, kaya nga agawan iti talna nga adda kada tayo, babaan iti panagpanik, babaan iti panagdanag, ken babaan iti panagdwadwa. Ngayon, masapul nga aywanan iti talna nga adda. As kinuna ni Apo Isus John chapter 14 verse 27, my peace I give unto you. So receive that Jesus peace. Awasan tayo, dahil talna iti. Ket aywanan tayo. So kasano tayo nga aywanan iti talna nga adda kada tayo. Kasano tayo nga gwardyaan, iti talna nga adda kada tayo. Kunana, dayjay at ipanunot na, ket agtalinaad, kenkwana. So nung masiputan yung anay, dagiti adal tayo tata, itinaan-anay nga talna ti Diyos, ket agtalinaad, kenkwana. Amo yung kanino apay nga tikabusot, ket kayat nga sumagsak iti panunot yung, gaputa kayat nga agawan iti talna nga adda kada kayo. Ngayon no ay wanang iti talna adda inka, ditamatan nga ti talna ti Diyos nga artapan na iti amin nga panakaawat kin panakaamu, ket aywanan na iti puso kin panunot mo. So dito iwagas, nga aywanan iti Diyos ka tayo, iti nananay nga talna, ija pa nagtalag tayo kinwara. So kasano tayo nga aywanan iti talna nga kada tayo, unana, dayjay at ipanunot na kat agtalinaad kinwara. Apay nga ti panunot na kat agtalinaad kinwara, kapunta at panag kinwara. So ang talag ka kaniti Diyos kung ipay tigingit ni pagkahi, ket no kunang nga wen, agtalinaad nga ron iti panunot mo kinkwana, gaputa isuday tayo iti ebidensya nga agtalag ka kenkwana. Sa daw ba kada tayo iti desisyon nga saan nga agdadwa nga muna tayo Apo Diyos agtalag ka. Hallelujah. Once nga agtalag ka iti Diyos, kayang-kayang nga ibturan iti rigat. Apay, gaputa adakin ka iti talna ti Diyos. Adakin ka iti parabor ti Diyos, ket iti parabor ti Diyos nga adakin ka. Kaya umanayan. Anyaman nga trahedya, didigra, nga taktika iti Diablo, nga kayat na ka nga dadapilan, saan ko nga plus ka galini, gapo, tadakin ka, iti talna iti Diyos. Dahil tal na ti Diyos kat ang tapan na ti amin nga panakawat kin panakamu, nga isu iti mga aywan, iti puso, ken panunot tayo. So adda iti mga aywan, iti puso kin panunot tayo. Saan nga makastrep ti kabuso iti
panunot tayo. Gapot adda ti mga aywan. Gapot at ti panunot tayo at nagkalinaad kinkwana. Saan nga makabelta, iti kabusor ka na tayo. Adda iti tangka ti Diyos. Ket dayta katal na maalagaan tayo. Babaan ti panagpalag tayo iti Diyos. So saan ti magtalag ti tao, saan ti magtalag ti siya sino man, hindi ka tagtalag ti Diyos. Bottom line ti Diyos ti magtignay ti tao ng mga amin kada tayo tinipa. So ti Diyos iti amin nga kintukwa, iti amin nga tayo. At talag tayo lang, kini ako Diyos, tak lumabalinan tayo, nga ibturan, kagitirigan. Ket nakadado na iti taktika, iti kapuso. Kung na-read for 1 Peter chapter 5, verse 7, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour, or destroy. So, agparbang kayo, agsalukag kayo, ijablo nga kabuso kayo, agkaslabyon, kumumurnger, magmagnay isibayo, agbirbiro, iti mabalin ng alungkunan, wano dadailan. So, may pagpakamo kada tayo amin tata, nga adda iti kabuso tayo nga isok, iti jablo. Mabalin niyo ko nang, sa anak na mamati ka, alya, sa anak na mamati, iti jablo. Nga may bagakin ka, nga adda iti kabuso mo, nga isok, iti jablo. Iti Biblia ko na nga agbirbiro iti mabalin na adadailan. So ti kuna na kada tayo, ket magmagnay ti aglawlaw, nga agbirbiro iti mabalin na adadailan. Siputan nyo, ti diablo ket magmagnay ti aglawlaw, nga agbirbiro iti mabalin na adadailan. So siputan na ano sino dagiti mabalin na adadailan. Kaya't na nasakwen, nga saan nga amin kaya na nga dadailan. At na nagitida duma nga saan na nga kaya nga dadailan. Kapot ano kaya na kumaamin na dadailan iti tao. Saanin ko mga masapol nga magmagnay ti aglawlaw nga agbirbiro iti mabalin na nga dadailan. So saan na ka nga mabalin nga dadailan iti diablo, gaputa adda iti parabol ti Diyos kinka. Gaputa adda kinka ti ayat ti Diyos. Rikrik naon iti ayat ti Diyos. Gaputa agtalinaon iti panunot mo kinkwana. Gaputa agpalag ka kinkwana. Ket no ti diablo ket mapalig siya balay mo. Paspasan na rin iti agtaray nga kumana. Gaputa muna na saan nga kaya. Nga dadailan dagiti tattao nga agkarkararag kinkwana. Agpukpukaw ti haleluya. Agdaydayaw kinkwana. Ket ti diablo ko na ha. Nasaya ako makantay yung jabangit. Bayat nga, paano iti diablo, makakita iti kadwa naman ka diablo. Ket kuna na kadagiti masabot na, kaya kayo makapandita nga balay, nagapuak ditan na balay, nagapu kami ditan sa inyo nga kaya katadaunan na kita nga klase ti tata. Ket mamatiak na si kadeta, na nakasagana nga makirupak ti nasayat nga panakirupak ti pamati, nakasagana nga kalinaod ko niya iti kuna iti sao ti Dios, ket adda king ganti saan nga gwadwa nga panunod nga kuna. Hanak na mabalin nga dadailan iti diablo iti uray may salayo na segundo. Gaputa ti Diyos kay adaan niya. Amen? Amen. Oh, praise God. Ano tayo mabalin nga dadailan ti niya nga kita iti virus? Inbagay ti Diyos, ti Psalms chapter 21, verse 10. No evil shall happen to you, neither shall any plague come near your dwelling. So awan to iti dapas nga dungdung ka na tayo, umay ka na tayo. Awan to iti didibra nga makasilip ka na tayo. Sa atin, wako na nga, nagiti tattawa na kapkan, iti makuna nga nakarong masakit at sanda nga mo ti Diyos, nga magante iti kalindigan, nga mga-claim, kadagiti kariti Diyos. Nga kuna tayo ako Diyos, agyaman kami, inbagang na sanda kami nga baybayan, agyaman kami, tawan ko, ti didigra, mabalik nga mangsagit kada kami, agyaman kami, nagbibiyag kami, ti sinong ti kangangapon nga Diyos. Agyaman kami, tawan ko, ti sakit nga makasilag kada kami. So, mapalin din mga claim, gapu tayo, so dahita, iti kariti Diyos. So, agpalinad tayo, kadagiti sa iti Diyos. Sanda tayo nga kaya, nga pagay-ayaman iti kabuso. Gapo ka iti parabot ti Diyos. Adda kada tayo. No idi iti kabuso, kaya tayo lang ay ayaman. Yan, saan ang tatan. Gapo ta ti dara ni Kristo nga nagayos di cross. Ket pinasardenan dagiti amin nga mabalin nga amidon iti kabuso. Adda iti ala iti aglaw. So i-claim tayo na. I-declare tayo dagiti kariti Diyos. Gawin iti kanito nga i-declare tayo. No saan mo gawin i-declare? Nagkakalna ka lang. Isu na ito diyan ko na magmag na ti aglawlaw, agbirbiro, kitkitaan na, digay na karangkangan ti panunod na, nga awan iti karga iti sao ti Diyos, ijay nga makasarrat. Ngam na, da makita na nga karga ti sao ti Diyos. Panpanunutan na gini sao ti Diyos, dagiti karga ti Diyos, dati karga. So ti panakigumgumat tayo, kat saan may gusto tila sagkindara, hindi ka iti spirit kinadakas, nga sumusuksuk, iti mamuna, kapanunutan. So kita tayo man iti 1 Peter chapter 5, verse 8, iti Message Bible.
King James Bible, kinita tayo, kinabi mo yung Message Bible, yun yan ko na lang. Keep a cool head and stay alert. The devil is poised to pounce and would like nothing better than to touch you now. Verse 9. Verse 9. Keep your guard up. You're not the only ones plunged into these hard times. So, wala na. Nagtalinaad kayo, iti pamati. Saan lang nga sika, iti agsagsagaba, iti daytoy, uno iti kastoy, na panahon, iti rida. So, wala na, saan lang nga sika, iti agsagsagaba, iti kastoy, a panahon, iti rida. So, adda iti pagpatinggaan na ito, saan lang nga sika, iti agsagsagaba, iti kastoy, a panahon, iti rida. It's the same. It's the same with Christian all over the world. So, kastaman, kadagiti Kristiyano, iti intiro nga luto. So, isunod iti kakapsat, iti mas masamang kata. Nga, at dagiti kakapsat, iti intiro nga lubo, nga agsagsagawa. It's the same with Christian all over the world. So, keep a firm grip on the faith. Grip on the faith. Putam, iti pamati. Kung agtalinaad ka, iti pamati. So, kuna na nga sa andal nga sikat, agsagsagaba, iti kastoy nga panawon, iti riga. Dahil iti kakapsat panawon, iti riga. Nga mas pasamak ka na tayo. All over the world, kuna na dito. Iti intiro nga lubog, kakada. Iti riga, nga mapaspasaran tayo tata. Kaya kuna na nga sa andal nga sikat, iti agsagsagaba. Isot ka, kuna na, nga agtalinaad ka, iti pamati. Grip on the faith. So, agtalinaad ka, iti pamati. Agtalinaad ka, no anya iti kuna iti sa ti Dios agtalinaed ka adag iti kari ti Dios agtalinaed ka nga agyamgyaman iti kinaimbag iti Dios amoy yung kakabsat no kanayon ka agyamgyaman kini Apo Dios iti pamati ket mapabilig ket ditamon nga makapagtalinaed iti pamati ket ka so kayang nga agtalinaed iti pamati ti sekreto dito jay panagyamgyaman mo kini Apo Dios sa muling lipatan kakabsat iti agyaman. Saan nga mabuo ti kararag mo, no awan iti paragyaman. Saan ka lang napuro dawat, no di ka agyaman ka. Agyaman ka, adatin ka, naisabot amin no iti ka sa pulang. So, agyaman tayo, tanagpas na tayo, na pinakawan ni Diyos. Agyaman tayo, tayo sabot na ni Diyos, di amin na kasapulan tayo. So, dahil ka pa nagkamgyaman tayo ni Diyos, di tamot nga mapabilog, di pamati tayo. Kasi kung na dyan, Philemon, chapter 1, verse 6, that the communication of your faith may become effectual by acknowledging all the good thing or every good thing which is in us in Christ Jesus. So siputan nyo, nga naanay nga mapabilang, iti pamati tayo, kaputa ma-appreciate tayo, naging kinimbag ti Diyos, kaputa mabitbig tayo, nga naging amin nga nag-imbag of every good thing which is in us. So, amin nga nag-imbag, kada tayo, kung mabigbig tayo ito yung nagapo, iti Diyos, di tanong mapabilang, ti pamati tayo. So, ante walang lipatan. Nag-ibang, biro kang na niya, kinaimbang niya Apo Diyos kinka. At panunod ka, nakadado. Di ba kinka urad man manin nga panpanunod ang kinaimbang ti Diyos na mangibigkas na ad-ado. Pagkastam lang ko ng Apo Diyos, agyaman ang kadaanak ti mata, agong miwan ti masaka. Apo Diyos, agyaman ang kadaanak iti angin ngayang angos. So agyaman ang Apo Diyos na sinibyaga. So amin ang gundaw. Kat agyaman ka kini Apo Diyos. Kat ito'y nga ti pamatin, kat mapabilog. So kuna na, grip on the faith. Adda iti didigra, iti intiro nga lubong. Kat kuna na, saan lang nga sika? Iti intiro nga lubong. Dahil iti bagbagay iti Biblia. So saan lang nga datayo? Iti agsagsagabat at ta. Hindi kat iti intiro nga lubong. Kat advice iti Diyos ka datayo. Ti balakad niya po Diyos. Nagpintas nga ba na? Nga kuna na, nga agtalinaad ka ipamati. Grip on the faith. The suffering, verse 10, the suffering won't last forever. So, iti riga, kat saan nga nanayot? Makapabilog na ita. Kada tayo kakapsa. Ti riga, kat saan nga nanayot? Dahil tamat sa uti Diyos. Naglawa, nga ti kunana, nga ti riga, kat saan nga nanayot? So, ti didigra, kat adda, iti pagpatenggaan na. Panakay stress, kat adda, iti pagpatenggaan na. Panakauyaw, panakaidadanas, kay panakalalay, kat adda, iti pagpatenggaan na. Dahil iti mangkayat, mang builting ka, may pababa, mang itamyan, mang dadal, tinagan mo, mang ibadbiting ka, mang i-release kat saan nga nanayon. Dahil iti sakit, dahil iti
kinapurapay kat saan nga agnanayon. Dagiti trahedya, dindigragin sa mga pabang sitwasyon, kat adda iti pagpatenggaan na. Dagiti mang tagtagibasit kin ka, kinagararamit kin ka, timadigid saan nga agnanayon. Dagiti padas ti biyag, pakaburiburan kin, pakapumikuman, kat adda ti pagpatenggaan na. Coronavirus, kat adda iti pagpatenggaan na. So digiti riga, kat adda iti expiration date na. Adda ti pagpatenggaan na. The suffering won't last forever. So, saan na yung bagay ti Diyos na ibturang tiriga no awan ti pagpatenggaan na. So, kay bagbaga ti Diyos na ibturang tiriga kas na imbag na soldado ni Kristo. Kaputa, ibagbaga ti Diyos na adda ti pagpatenggaan tiriga saan nga nalayo. So, apag basit na nga nalayo. Kalapsa. Eh, di ko paspasamak na lockdown na natin tatang. Mabalin nga bulan, mabalin pa man nga dumano ni titawan. Ngayon, talag kay ti Diyos, mabalin mo nga ibturan dagitoy nga liga. Once nga talag mo ti Diyos, kunik mo ti biyag mo ti ako, mabalin ka rata nga bunga. Kinuna ni Ako Jesus, if you abide in me, you will bear much fruit. If you depend in me, you will bear much fruit. So nakadepend kayo ng ginagos. Ang talag tayo ng tingnan. Kiso na lang iti pangnamnaman. Awanin iti sabahan. Basta talag tayo, kinako Diyos, iti amin. Kabiyag tayo, gapo at iriga, ket saan nga tayo. Pabalin nga unang, o kasano nga tayo ng taramidad, kasano nga tayo ng pamilya, kanya nga tayo ito yan. Saan? Saan ka kuma nga nakafocus ka naging ibanag na saan mo nga kaya nga kontrolan? No di ka nakafocus ka kuma, kadagiti ka rin iti Diyos. Kas kuma, iti ko na Philippians chapter 4 verse 19. My God shall supply all your needs according to His riches and glory. So all your needs, ang nangadumang nakasapulang, nudikat amin nakasapulang, isabot ni Apo Diyos. Inkari iti Diyos kakapsa. Kat intednan, kat itulbog dito, yan ang panamati tayo, panangunpod tayo, na nalpasan ngayon, kat iti Diyos, insabot ni Apo Diyos, iti amin nakasapulang tayo. So kanayon tayo kung mga panpanunutan nila. Saan tayo kung mga nakafocus ka rin iti dakas na damag. When ang pwesto kasapulan tayo, nagiti damdamag, iti aglawlaw tayo, ngayon kapasan na naamuan tayo nun, yati mapaspasamak iti aglawlaw, kat saan ko mga iso, ti kanayon, agay-ayaw iti panunod tayo, nung di kat dagiti ko man, nag-iimbag ka damdamag, ga iso, iti sa uti Diyos, kas kumat invitation ni Apo Isus, kada tayo makuna ng umay kayo kanyak, na kayo marigligatan, ti managdag sinan. Sipturan tayo tinigat, umaman kayo kini Apo Isus, kat yun na anay, masilit kayo kini Apo Isus, na anay nga makainin na tayo. Pwede panunod tayo, kat makainin na. Kapo tayo, connect tayo, itibiyag tayo, kini Apo Isus. Amen? Yeah. Praise God. So una na, the suffering won't last forever. It won't be long. So saan nga na yun? Before this generous God, who has great plans for us in Christ. Eternal and glorious plans they are. Well, have you put together and on your feet for good. So, dirigat kat saan nga na. At dati nagpintas nga plano iti Diyos kada tayo. So, sagana ka, iti nagpintas nga masakbayan iti diya mo. Nagiti al-aldaw, agdama, kat natin pintas, 5, iti al-aldaw nga mapasunga iti biyag tayo. At dati kari iti Diyos nga napinpintas nga pagbanagan iti biyag tayo. I-connect tayo lang, iti biyag tayo kinuwanan. Tapno na anay, naadda iti mabalin tayo maramid. So, mabalinan tayo rin iti aming nga banbanag. Gapukin Kristo nga mangmangtad iti kinapigsa kada tayo. So suna lang iti kami. Ang talag tayo nanyaman ti mapaspasama. Kaya rigan na nakasakay ka tinugan. Kat ikabil mo ni Apo Diyos iti driver seat. Kat bayang nga ti Diyos ti mangiturong ti manubela. Basta ang talag ka lang napintas ti pagnangyan. Hallelujah. Gaputa ti Diyos kat expert nga driver. Saan na ngay palubos nga matnag ka? Saan na ngay palubos nga madadaan ka? Basta intanet mo, mabalin ka basta ka saan na may parbag di sitwasyon tata. Mabalin ka dati titigla, ada na kiti pakapumikuman. Ngayon, intanet mo lang kini Apo Diyos, sige tinigalan ka niya. Sige tinagtugaw di driver si Biblia. So nakapokus ka, kini Apo Isus. Kumita ka kini Apo Isus, kaya di pa nakabalin ni Diyos, at talinagan ka. Hindi pa nakabalin ni Kristo, kaya at talinagan ka. Kailangan ni verse 11. Verse 11, He gates the last word. Yes, He does. So, ti Diyos, ti ayan, ti sigurado nga sa ako. Tinigat kat saan may sulti ay ti sigurado nga sa ako. Didigra, trahedya, kinagiti saan nga may barbang na sitwasyon, kat saan may sulti ay ti sigurado nga sa ako. Coronavirus, kat saan may sulti ay ti sigurado nga sa ako.
Iti tao kat saan may iso ti sigurado nga sao. Ti Diyos lang ti ayan ti sigurado nga sao. Kat anyaman iti mapaspasama, ti Diyos ti ayan ti sigurado nga sao. So agtalit tayo lang ti Apo Diyos. Do saan pa'y nga unay ti Diyos nga kanibusanan iti lubong, saan pa'y nga kanibusanan. Saan pa'y nga kanibusanan, ingana nga saan nga ti Diyos ti mangibaga nga kanibusanan. So iti Diyos lang, iti ayan, iti sigurado nga sao. Iti dito yung mapaspasama tata. Dagda mga krisis tata. Bakit nakatado, nagiti agsagsagama. Yung madati nagpintas nga lamang. Nga muna iti Diyos maglabi ka natin. The 1 Peter chapter 5 verse 7, casting all your care upon Him, for He will care for you. So itin mo iti ako, iti aming ipagdalagan, iti sukalwanan na. Italag mo iti Diyos, iti aming napasat iti biyag mo, isong aywanan na. So ada nagiti kari iti Diyos. Lakit din, italag mo iti Diyos, iti biyag mo. I-connect mo iti Diyos iti biyag mo. Anyaman tinapaspasama tingkang, i-connect mo iti biyag mo. Saan nga ay ayan ti baging, i-connect mo iti biyag mo iti Diyos. Nalpas na nga pinakawan iti Diyos, i-connect mo iti biyag mo kini Apo Diyos. Kaya ti Diyos kinunana, nga iwanan na. So kastamat, nga agyaman tayo ti Diyos. Iti kinaimbang na, ti amin nga sitwasyon. Kaya iti iwagas, ng mapabilog ti pamati. Agyaman tayo ti Diyos, iti kinaimbang na, iti amin nga sitwasyon. Kasi kung na dyan, 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. So agyaman tayo, iti amin nga banag. Sana ako na nagduma nga banag, nundi kan amin nga banag. Agyaman tayo kini Apo Diyos. Saan lang iti panawan iti riga, saan lang panawan iti namaay, nundi kan uray pa iti panawan iti didigra. Ngayon saan kung ako nang agyaman tayo dati didigra, nundi kan agyaman tayo, tati Diyos kat nabilbilig, yung tanyaman, nakita iti didigra. So agyaman tayo, kanagiti nagimba. Siputan tayo kakapsa, nagiti lang nagimba, ipagyaman tayo. Saan tayo agyam-gyaman tayo, tidakas. Pati dakas kat nagapo kinisapanas. Nagiti nagimba, nagdakada tayo. Bigbigan tayo, kaya agyaman tayo, kini Apo Diyos. Kasi pangarigan, may kita di sakit. May kada tayo di sakit, at sa tayo ako ng Apo Diyos, agyaman kami. Kasi sa sakit kami. Gapot ako ng mag, agyaman kami di amin nga banag. Saan nga kasta kahit kasama di Diyos. Agyaman tayo, kanagiti amin nga banag. Kanagiti naging bang kada tayo. So, may kada tayo di sakit, kung natin Apo Diyos, agyaman kami, tas ikati mga anas. Nung may kati pa nakadisgrasya, kung naman Apo Diyos, agyaman na, tas ililaga. Nung kita minilistahan mo nakakatidog, at kasalan ka mga kabayan na nitiutang mo, ano ako na Apo Diyos, agyaman na nakatidog nilistahan, nakalumlum ako nitiutang, no, digat ko na Apo Diyos, agyaman na, tabayadan tiutang ko. Gabutin sa banda ni Apo Diyos, iti amin, nga kasapunan tayo. So, agyaman tayo iti Diyos, iti amin na sitwasyon. Saan lang iti panawal tinamay, nudigat ko repay, iti panawal, iti didigra. Saan kung ako nang agyaman tayo, dati didigra tata, nudigat agyaman tayo, tati Diyos na bilbilag, iti didigra. Agyaman tayo, tati Diyos na bilbilag, ng iti coronavirus. Dahil dati mapun ko na, nga panakirupak ti nasaya, nga panakirupak ti pamati. Kahit mabalin mo, nga igturan, itirigan. Babaen, hindi panakirupak ti nasaya, nga panakirupak ti pamati. Fight the good fight of faith. Kahit panpanunutan tayo, dagiti kariti Diyos, agyaman tayo dagiti kinimbaga, tiandawatan tayo, ititulong na. Dahil ta kuma, iti mayubali tayo, nga iti amin na ramidan tayo, iti biyang tayo Diyos, at lumabalin tayo, nga igturan, tirigan. So kung natin bibiyang, igturang tirigan, kas na imbag, a soldado ni Kristo. Agawid ka tata, kahit agawid ka po na, Apo Diyos, igturang tirigan, kas na imbag nga pasurot mo. Kahit saan ko nga kaya ito, yung saan nga talaga tingka, Apo Diyos. So at ako makadati, hindi saan nga gawad mga desisyon, nga po natin, Apo Diyos, at talaga tingka, at tipendarap tingka, manginanamak tingka, Apo Diyos, kasapulan ka, kasapulan titulong mo, awan ti mabalin ko, marami danawan ka, Apo Diyos, agyaman natin, kuyod po tagong puti ang estidya, Apo Diyos, agyaman natin, naramid ka kakanang-langam, Apo Diyos, agyaman natin, kinuro na anak, ti parabol, so Apo Diyos, agyaman. Kaya nawatan nyo dito, kung ayaw nga nitikinan. Amen. Pagbayat na kagkanta na gati kong decisions kayo, agtalina ito lang, kaya nyo, kaya pwede ko nyo, nagitikinig ba ni Apo Diyos. Lagi pa, nagitikinig ba ni Apo Diyos. Dahil iti, wagas, nung kasalot tayo, nga talina ko, iti pamati. Babaan, iti panunod tayo, kada nagitikinig ba ni Apo Diyos. So panunutan, rodyanan ka, agmay sa tayo, nagkaktal iti pwersa, iti panagmay sa tayo, na yaman kini Apo Diyos. Anyaman di trakay, yan ang pasama kata, iti Diyos ti ayan, sigurado was ko.
Ada ti pagpatenggaan ti tirigat. Ada pagpatenggaan lagi kita lamada. Ituran ti tirigat. So kunate apo Dios agyaman na tadda. Napalabasan ti may nga bulan apo Dios agyaman na nikanap iti panangabalin nga ng itur dagito yung narigat. Apo Dios agyaman na sila ti ginukuha ti amin na. Bigbigam niya apo Dios tata. Kadita ka ti pamating bumilag ka bumilag. Kadita ka nalakalakam. Naglakam laan nga ituran itirigat. Anyaman nga trahedya nga gusto mo ka. May ituran dagito. Kapain. Hindi pa nalaglagip mo. Panagiti kini. Bawat niya apo Dios. Panangrekrit nam iti ayat iti Dios. Kaputan ka ng rekrit nam. Iti ayat iti Dios. Kaya tinawag ka pabilugin na ka ng pabiligan. Kaya kastamad ka kapsa na katulog tayo. Katulog tayo. Kaya nagiti. Kung inatawanan ka na tayo. Italog tayo, tigyan tayo.